Nuronere kwina act president wetu arasainire, na batwi tutirari na deputy speaker, itwari nwe aitwa i court. Inkuromba giti kiu kiari kia North Imenti, na nkuromba Meru yonthe. Ora bwiji Meru i maari jathatu. Ina riria ria Igembe, ina ringi ria Tigania, ina riri ringi ria Imenti. Nandi antu betu ba North Imenti, giti giki kiari gietu. Na antu ba Meru itu, atuburomba o tu bututigire giti giki. Umwe nchamba ii cia North Imenti, utwe utiumba ukarira giti kiria, utwe utiumba gwitithia giti kiria bwega. Otherwise, bwatutigira, tukona uria tukathithia, indi atukuromba giti kiu mbere matutigirwe. Ngeta mucemanio, ndi chairman, antu ni chairman wa MCA bonthe ba North Imenti, na tuka decide na tagigeta. Bunka akibwa twitikiria giti kithirwe ki North Imenti. Otherwise, nkona candidate babaingi, no menya kwina democracy ya kuromba kura. Kwira bonthe barombe, indi itu bututigire gaka na antu ikonga nkangi tukwinia twi North Imenti. Tumbe at least inya twi kwithirwa twina bendera iriku, iu ya deputy speaker.